¿Te has preguntado por qué los barcos no se voltean cuando enfrentan olas gigantes? Todo se debe a su diseño. El peso está concentrado en la parte baja, lo que les da un centro de gravedad muy estable como si fueran un tentetieso flotante. Además, la quilla, esa especie de aleta gigante debajo del casco, actúa como un estabilizador natural. Algunos barcos modernos incluso tienen sistemas que reducen el movimiento lateral. Aún así, si una ola enorme golpea de lado en el momento exacto, sí, un barco puede volcar, pero la mayoría están hechos para resistir lo impensable. Deja tu comentario y sígueme para más. Dale like si esto te sorprendió. Y suscríbete para conocer más datos curiosos que no sabías. ¡Qué loco dato!